Ad iyi-tsemḥeḍ a Muḥend a mmi, rẓiɣ aqerruy-ik s tebratin-agi-inu. Ulac uɣilif a Dda Qasi, ayen ẓẓayen fell-ak fessus fell-i. Ih a mmi, akka i tḍerru d wur neɣri. Nniɣ-ak, ad s-nekteb i Mexluf mmi-nni, yewwi zzhu di Paris. Ad s-nekteb, maɛlic, aql-i wejdeɣ. Acu ara s-nini? Ini-as nekkni aql-aɣ bxir, u neḍmeɛ tabrat-agi ad k-in-taf tṣeḥḥaḍ u treḥḥaḍ. Tṣeḥḥaḍ, treḥḥaḍ, ṣeḥ. Ini-as nesla belli ur tettruḥuḍ ara deg unebdu-agi. Ulac uɣilif, ma ur yessefk ara lḥal, xdem ay axir. Ini-as asurdi ɛziz, belxuṣuṣ wid n dinna. 4 snin kan ayagi segmi iruḥ yeɛni, ha? Asurdi ɛziz. Ini-as ad ak-yeqqar baba-k, jmeɛ idrimen-ik, ur ten-ṭṭeggir ara di rristurat neɣ ikustimen. Medden qqaren, d ayen tesɛiḍ i teswiḍ. Ayen tesɛiḍ ay teswiḍ. Ini-as diɣen tata ṭṭfeɣ leḥwayeǧ-nni i d-tceggɛeḍ i Mexluf At Ibellaḍ. Yefka-yi-d 2 imelyunen, yenna-k belli tefkiḍ-as amelyun dinna. Acimi tqebleḍ ikellex-ik? Yak qqaren idrimen rnan tura. 3 imelyan s umelyun. Ini-as sseḥres, ssenz s leɣla. Ssenz s leɣla. Yeɛni ad yefk amelyun din, u kečč ad k-t-id-fken dagi tlata, yak? Meɛlum. Win ara yinigen, ilaq ad d-yawi idrimen. Kemmel, kemmel lektiba, kemmel. Ini-as iḥric wexdem. Akka asmi ara d-taseḍ ad d-ffɣent wallen n widak ur nḥemmel ara. Ad d-ffɣent wallen n wid ur ɣ-nḥemmel ara. Ini-as diɣen ur itett ara Bijou. Ur tettu ara itbir. Itbir? Acu n wetbir-agi? Itbir, tenniḍ Bijou, nekk ɛuddeɣ itbir. Ad kkseɣ wagi. Ini-as Busaɛd At Ibellaḍ yusa-d u yewwi-d Peugeot. Aywa, Busaɛd yewwi-d 504, yeɛni 504. Ini-as, ḥader ad d-yawi am netta. Aywa, mmi-k yeɛni ad d-yawi 604, yeɛni 604. Amek akka 604? Ih, yeɛni mi tebɣiḍ ad d-yawi akter n Busaɛd. Busaɛd yewwi-d 504, 504, u mmi-k ad d-yawi axir-is 604, 604. Rret-ak, rret-ak. Mmi-s n Merzuq At Ibellaḍ yewwi-d 504, mmi ad d-yawi 604. D lmuḥal! Ini-as ad d-yawi Peugeot 2040 neɣ akter, ad t-iɣleb s waṭas. Amek akkagi Peugeot 2040? Nekk ur tt-fhimeɣ ara. Peugeot ara iɣelben aṭas tinna n At Ibellaḍ, s 2000 d asawen. A Dda Qasi, n teswiɛt-agi, Peugeot ur yexdim ara ṭunubil i iɛeddan i 604. Tameqqrant merra d 604, mazal ur yexdim ara tin n 2000 taraki. Ur qebbleɣ ara ad nemsawi nekk d Merzuq At Ibellaḍ. Zik mi ara d-yaɣ aɣyul ḥaca-k, nekkini ttaɣeɣ-d aɛudiw d azegzaw. U mi ara d-yaɣ taɣaṭ, nekkini ttaɣeɣ-d tafunast-nni n Swis. Lweqt ibeddel a Dda Qasi. Iferreǧ Rebbi ɣef lɛibad, aṭas i d-twala twerqet. Leɛbad, wa yettṣubbu, wa yettali, wa ixeṣṣer, wa irebbeḥ. Awah, awah! Nekkni nif tafamilt At Ibellaḍ. Xas ulin ad nali akter-nsen. Nekkini ifeɣ baba-s, u mmi ad yif mmi-s. Akken d ak-yehwa a Dda Qasi. Ihi ad serseɣ akka. Ifeɣ baba-s, mmi ad yif mmi-s. Ini-as diɣen tata Ḥemmu At Utemmu yefka-yaɣ yelli-s. U ddurt i d-iteddun ad nɣer lfatiḥa. Ini-as ma yella yefka-t-in lḥal ar dinna, ad t-ikaber, am netta am arraw-is. Am netta am arraw-is, kaber-iten. Meɛlum d nnesba tajdiṭ. Ini-as taqcict tewweḍ 18, ihi Ḥemmu yesseḥres i wakken ad nweqm tameɣra deg unebdu-yagi. Amek? Mačči tenniḍ belli ur d-yettruḥ ara mmi-k deg unebdu-yagi? Ala, netta ad yeqqim di Fransa ad ifares adrim. Tura amelyun dinna yeswa tlata n dagi. Ur fhimeɣ ara aql-ak. Yeɛni ad s-d-tawiḍ tameṭṭut u netta d aɣrib? Neɣ ɣer dihin ara t-tceggɛem? Aywa, widak i d-yennan ad s-id-nawi tislit. Yak tenniḍ belli Ḥemmu n At Utemmu yefka-yak yelli-s, u tewweḍ 18 n sna di leɛmer-is, u yebɣa akken ad s-tawim deg useggas-agi. Akka i yella lḥal, ih. Tameɣra deg useggas-agi. Nnan-ak, taqcict am tcekkart n lbarud, mi tewweḍ d tilemẓit, d axxam-is kan ara tt-inefɛen. Tagi ur tt-fhimeɣ ara. Ad tzewǧem i uqcic, netta ad yeqqim din u tameṭṭut dagi. Widak i d-iheddren ɣef zzwaǧ n mmi. Netta ur d-yelha ara d zzwaǧ. Lweqt-agi ad ifares tadrimt skud ɣlayet. S tidet, Ḥemmu yefka-yaɣ yelli-s u tameɣra deg wussan-a. Aql-ak tdewxeḍ-iyi a Dda Qasi. Ur fhimeɣ ara akk. Lakin tameɣra-agi akked tmeṭṭut ara d-nawi mačči i mmi. Ayen akka, d nekk ara izewǧen. Amek? D kečč ara izewǧen? D kečč u taqcict 18 n sna di leɛmer-is? Meɛlum. Aywa, Uḥemmu At Utemmu, yeqbel ad k-yefk yelli-s 18 n sna i leɛmer-is. Amek akka ma yeqbel? Ɛni yif-iyi? Ah, tagi a Dda Qasi, nekk ḥesbeɣ ur d-qqiment ara. Ur d-qqimen ara lwaldin ǧǧaren di tewlidin-nsen am akken d ulli. Kečč, Allah ibarek, tɛeddaḍ 60, tɛaceḍ ddunit-ik. U taqcict 18 n sna di leɛmer-is, tura iḍal ɣer ddunit. Ih, lameɛna. Lameɛna, lameɛna, fehmeɣ-k a Dda Qasi, lameɛna teznuzuyeḍ amelyun s tlata, lameɛna tesɛiḍ idrimen, lameɛna tifeḍ at ibellaḍ, Allah ibarek. Lakin nekk ddunit i nwiɣ ur d-teqqim ara akka, nwiɣ taswiɛt am tagi, lɛibad fehmen iman-nsen. Wellah ar ɣelṭeɣ deg a Dda Qasi. Ad tqebleḍ mmi-k ad ibaṣi dihin di Fransa, ur ittlus ara ikustimen, ur ikeččem ara ɣer ssinimat, ur itett ara mliḥ, akken ad tzenzeḍ amelyun s tlata, u keččini dagi ad taɣeḍ taqcict n 18 n sna, u keččini 60, Allah ibarek. Attan ihi tebrat-ik, wellah ma tɛedda s lxeṭṭ-iw. Zik nṭamaɛ neqqar ad yehdu Rebbi dderya, ad ttweṣṣin medden dderya, tura ad nweṣṣi lwaldin, ad nini ad yehdu Rebbi lwaldin. Akken yenna lemtel, dayen i leɛqul rwin, ad tɛerq-aɣ lɛeqliya, udem n tidet ur aɣ-d-yettbin, d aḥili neɣ d bu nniya, ad ken-yehdu Rebbi a lwaldin la yettjaren di dderya.